have a 138 in progress. Welcome to MLTD. Neng sayang, abang mau bilang, sekarang semua orang demam batu. Neng sayang, please tolongin abang, abang pun ingin ikut punya batu. Abang boleh saja ingin punya batu, asal jangan duakan hatiku. Neng, abang mau ke pasar. Pemirsa, saat ini demam batu akik sudah melanda masyarakat. Dari yang mudo, tuo, sampe dak tau jenis kelaminnyo apo. Nah, cerito di film pendek ini ngisahke tentang sikok rumah tanggo yang bececeran gara-gara lakinyo demam batu akik. Mak mano cerito selengkapnyo, peh kito grebek. Macam rezekinyo, eh. Lah belaki ni saro aku. Ah, mending inget ke dulu, eh, aku masih gadis. Dari tukang batu, tukang apo. Sungguh galak lalu dengan aku. Mak ini hari, biasa. Mugo kelajen dak nak jenguk aku ni. Ini hari lah belaki. Punya anak. Laki model mak itu, nak dikato ke hidup saro iyo. Ai dah. Nasib, nasib punyo abah mak itu, laki mak itu. Cak suaro pangeran kesayangan aku. Ai, ai, yolah suaro mat gojek. Ya cacam nak aku kalu ngambek ni. Nah, mati dio. Nah, eng, eng, eng. Eng, syu, syu. Nah, tumbuh dan balik dio. Ai, batu mahal aku ni. Kotor terus. Kalau dijual ini, pacak bemiliar-miliar ini. Idak, idak, idak. Oh ya salam, Abah di sini kau gawe-gawe, aniayo nian kau dengan aku, Bah. Kau dak jingok anak kau semato wayang ini, bungsu, yang paling kecik, yang paling ganteng sedunio ni nangis. Dak nian nak kau mbek, aku sibuk nyuci, Bah. Nah, diomongke ni masih nganu ke setua cincin itu kau, Bah. Oi, Bah. Ngomong aku ni, Bah. Sindon cerewet nian, tidak nyingok apa aku lagi ngeresek kau ini. Dak pacak, Bah. Anak ni nangis, Bah. Loloi dulu. Mak mana aku ni? Ya sudah, tidur ke bae. Paling tidur dewek kagek dio. Iyo, Abah ni batu cincin bae dilap terus. Anak bini dak dikeruani lagi. Cubo nah duit buku aku, duit sekolah aku. Mak mano? Kalu kagek lah dibeli ke batu cincin pulo. Nah, yang sikok ini ngompori pulo. Oh, kecik. Nah, bae, denger uji anak kau tu bae, duit buku loroi lah, jangan nak bemain di cincin itu terus, eh. Sekarang, aku minta aso mat gojek kesayangan ini, aku nak balik nyuci. Nah, mak mana caranya dio ni tidur? Cekel, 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 cekel. Nah, mau abang, eh. Payo, Mak. Batu cincin aku ni belum selesai. Capek nian begawe hari ini. Nah, lah jam 5, dak teraso begawe hari ini. Oh iyo, mak mano kabar batu kemarin, eh? Telepon dulu coba. Nah, kurang ajar nian budak ni. Dak ngangkat telepon aku, lagi dibawaknyo belari cincin aku ni. Lagi diletaknyo kecik, yang besak diambilnyo pulo lah dio. Ai, ku hari nian sore ni, budak ini. Pala aku bae. Oi, Nak, tiduk, Nak. Ayolah, nak bujang. Mat Gojek, tiduk, Nak, eh. Jingok cek kau, Nak. Lah tiduk mak itu, kau belum nak tiduk ini. Tunggu abang. Oi, abang pulo nak tambahan nian lah jam berapo ni, Nak. Tiduk, Nak, tiduk. Lah kau bae, balek kau bae. Masih kerasa batu cincin, apo balek belembo. Lah kau bae, balek lah gancang, eh. Assalamualaikum. Salam. Baru balek, Bah. Dari mano? Oi, Mek, lembur. Lembur, Bah? Jam berapo, Bah, biaso balek lembur? Berapo batu Abah dapat dalam hari ini? Dapat sikok. Sikok batu. Jadi lembur itu tukang cincin, Bah? Anak ni betunggu, Bah. Oi, kasih ambahan nian, Bah. Abang mau ke kota untuk beli. Oi, Nyai, alangke sepi rumah mak ini hari. Emak samo abah ke mano? Amen abah kau, mak ini hari, lah jadi tukang batu di sini sano. Amen emak ke mano? Emak ilang, yang ado cagak batu. Mak ilang, mak ilang cagak batu. Di mano kucing belang, di situ rumah aku. Mak ilang, mak ilang cagak batu. Di mano kucing belang, di situ rumah aku. Hei, dah. Masak dulu. Kalu mujur, laku lagi. Cak aku jando. Oh, dah. Nah. Nah, ke mano lah nak lumpang ini tadi? Astaga. Lah nak bemasak ini. Oi, dah iyo. Woi, kiro-kiro batu ini jadi berapo cincin lah? Masak ini banyak ni pasti. Duit aku. Oi, dah Tuhan pulo, ini dio batu Nyai tadi, eh. Nyai nyari ke mano-mano, dak masak di sini ruponyo. Ya Allah, budak mak ini hari, eh. Oi, cacam, cacam. Sini. Huh, kau ni tutus ke di palak kau, eh. Buah rambutan masak sebiji di dalam hutan. Hatiku rindu bukan buatan, bagaikan paku lekat di Pemirsa, itulah tadi cerito pendek yang bertemakan batu akik. Kalu biso, jangan sampe terjadi di keluargo kamu. Nah, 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 budak ini. Oi. Apo? Apo aku? Aku yang muka ngaku kau yang nutup. No, nyari balak budak ini. Seru, ah. Kapal api masuk Palembang, banyunyo tenang jadi gelombang. Ai mak mano hati dak bimbang, gadisnyo doson bujang Palembang. Action. Action. Oh, ya. Masak dulu ini. Kalo jando. Kalo muncul laki-laki jung tu kan masak, iya, heeh, rajin memasak kan, rajin. Nah, Bang Amit ulang, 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 gugup. Iya, nyuruh kamera. Aku lah rata-rata. Iya, nyuruh kamera, Kak.